Wel, mae'r iaith Gymraeg, mae'n famiaith i fi, ac mae'r Gymraeg wastad wedi bod yna, ac mae'r Gymraeg yn iaith yr aelwyd. Dwi'n defnyddio'r iaith Gymraeg yn y gwaith, ac yn fwy wrth bod y blynyddau yn ei mlaen i ddweud y gwir. Dwi'n defnyddio mwy o Gymraeg yn y coleg nawr nag o'n i gwedwch pan ddechreuais i nôl yn 94. Pawb yn cydnabod erbyn hyn bod yng Nghymru mae gyda ni ddwy iaith, sef y Gymraeg a'r Saesneg, a bod rhaid delio gyda'r ddwy iaith yn gwbl gyfartal. Ac dwi'n credu bod, yn enwedig y sector cyhoeddus yn sylweddoli erbyn hyn pwysigrwydd o allu cyflwyno gwasanaethau yn ddwyieithog. Dwi'n meddwl bod y Gymraeg yn yr ardaloedd fwy traddodiadol efallai i bod i dan mwy o fygythiad, ond yng ngwaelod y sir yn Sir Benfro yn bendant mae yna fwy o Gymraeg dwi'n credu yn ymddangos. Ond o ran y Gymraeg yng Nghymru, dwi'n credu, chi'n gwybod, gobeithio byddwn ni'n gweld y gymdeithas yn dod yn fwy dwyieithog a bod y Gymraeg yn dal gafael.